sara bisio sini door to door tai om haikeno 6 de tini haikeno sung besang phasing agulaina homne no sini nogo nogo thangine Bubagrano kokno sung awai khai tongo sini Tipra Motha ni besangni assembly o sung jaske pon kaplayang na nangnai obviously oro sung tini sini Tipra hani belai kono acting kereng Manoj ni nogo phai sokajak bono mankha tai bobo assurance rakha assure khai ke je bobo sini Logi tongo obviously so bobo already ya prisajak haibono bono boyo khona bla ni bono sung bono naina ni bin nogo sopai mani bono mankha belai kono khatong thoka tai oro sini district ni president borong gonang omrit tongo district ni sini KCR borong gonang budrai tongo tebo sini yang jurnal ni member of tongbayo party ni joto executive phai sokojak yang Manoj ni bini nok ni nukung ni borok tini jotono borno malaika borok tini jotono kha thangchajak besang salo sung jotono thangsa tam hen mono obviously ang always thangsa나요 thangso support khai jotono haise phainai besango jeska bono phaile sanang nai haise hambai belai hambai